Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, saka me paksana kita ngelakoken perpulungen jabu-jabunta i bas tanggal 31 Mei seh tanggal 6 Juli, si nibuat i bas kitab Keluaren 34 ayat 22, bage pe 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11. Keluaren 34 ayat 22, bagenda nina kata Dibata. Pestakenlah kerja rani tupung kam menaken peranin buah pagendu si pemena, janah pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pendungi tahun, tupung iperanindu buah kayundu. Jenari i bas kitab 2 Korinti 9 ayat 10 seh 11, bagenda ka nina kata Tuhan. Dibata si ningkapken benih man kalak si merdang bage pe nakan si man pangan, Ia pe si ningkapken benih si iperlukenndu, Ia ka nge si peturah benih e dingen si mereken ulih si erlipat ganda i bas kiniulinndu e nari. Dibata erbanca kam bayak i bas kai pe, seh maka kam melumbar mere katawari pe, janah nterem kalak ngataken bujur man Dibata erkiteken pemerendu si ialokenna bekas pendahin kami. Sena i jenda, temata, pestakenlah kerja rani. Pestakenlah kerja rani. Kekelengen ni Tuhan, perayan tah pe pesta kerja rani man banta kerina lanai bo asing, sebabna setiap tahun kita ngelakoken pesta kerja rani. Bentuk pesta kerja rani tentuna erbage-bage caranta guna memestakenca, lit deba bagiken amplop, lit ka deba iakuken reh ku lebe i bas rumah pertoton, jenari ibahan ka lelang-lelang, ibahan ka bagi kerja-kerja i bas jambur, janah landek ka ras-ras, man ka ras-ras, pokokna biasana meriah kal nge si lakoken adina kita ngelakoken kerja rani. Tentuna erkiteken virus corona enda, kerja ranita i bas tahun enda ntah lanai bo bagi si tahun si lewat si lakoken, sebabna langa kita izinken guna ras-ras pulung, sebabna virus corona enda pe sasa genduari langa bo enda idatken vaksinna. Makana kekelengen ni Tuhan, bas runggun-runggun masing-masing, tentuna enda enggo iaturken kari uga carana kerja rani, gelahna banci ka pe kerja rani enda terlaksana alu mehuli. I bas tradisi kalak Israel, kerja rani enda ilakoken kenca kin ia mulih i Mesir nari seh ku bas taneh Kanaan. Sebabna kenca seh i bas taneh Kanaan, iban Tuhan aturen man kalak Israel, e me harus nehken persembahen kerja rani. Persembahen kerja rani nai ilakoken, e me kenca Paskah. 50 wari kenca Paskah, em igelari Pentakosta, janah 50 wari e, e me 7 minggu. E makana igelari me Wari Raya 7 Minggu. I bas Padan si Mbaru pe, kerja rani enda siperingeti kenca kita ngelakoken Pentakosta. Pentakosta i bas Padan si Mbaru e me mperingeti wari nusurna Kesah Si Badia ku ajar-ajar Yesus, idemina pusuhna alu Kesah Si Badia, janah em siperingeti kita i bas wari Pentakosta. Kenca Pentakosta, e maka kita ka pe ngelakoken kerja rani, maka antara bulan Juni ras bulan Juli. Seharusna i bas tahun enda tanggal 5 Juli silakoken kerja ranita. Jenari, engkai makana bangsa Israel ngelakoken kerja rani? Maka ilakokenna pe kerja rani labo erkite-kiteken Tuhanta e perlu man sampaten baik secara barang atau materi. Tapi Tuhan nehken aturen man bangsa Israel harus ngendesken persembahen, erkite-kiteken ate Tuhan menguji kiniteken bangsa e. terjengjangi kiniteken bangsa e nandangi Ia, nandangi Tuhan, bage pe terjeng i ja kepatuhenna nandangi aturen-aturen Tuhan. Bage pe terjeng i ja ka nge bangsa e ngataken bujur i bas pemere Tuhan, i bas pasu-pasu Tuhan, ras apakah isadarina bahwa si lit i bas ia e pemere Tuhan, ntah kin akapna gegehna sendiri maka banci ialokenna. Bangsa Israel pe menyadari bahwa juma-juma atau si ibereken Tuhan e man bana, e me ipinjamken Tuhan man bana. IpinjamkenNa guna idahiken, ikerjaken, ipekenakenna, gelahna ngaloken hasil. Isadarina e maka ilakokenna pesta kerja rani enda. Bicara si nen pe ndai i bas bahan renungenta, makana ikataken Tuhan, "Enem wari kam erdahin, jenari sada wari kam istirahat." Ras bage pe, enem wari e i je me kita erdahin, ndahiken dahinta. Selama enem wari e Tuhan masu-masu kita, e maka wari pepituken kita ngataken bujur, e makana kita ngelakoken ibadah i bas rumah pertotonta. I bas Kitab Korinti pe ikataken, ipersingeti Paulus, maka Dibata kap nikapken benih, jenari Dibata ka nikapken nakan man pangan. Kai si suan kita ndai ipekena-kena Tuhan, maka ndatken hasil. Janah hasilna e erlipat. Erkiteken erlipat hasilna e man banta, maka kai si ialoken kita ndai, wajib ka me kita mereken penampat man kalak si deban si membutuhken, e me melumbar mere. Arah kita melumbar mere, makana jelma si nterem pe sadar atau menyadari bahwa Tuhan e ermulia arah kita mere man kalak si deban. Kekelengen Tuhan, kerja rani si ilakoken kita sedekah enda, apakah siakap terpaksa? Apakah kita megati denga jungut-jungut? Apakah kita terbeban? Atau labo kita ikhlas guna nehken persembahenta? Kekelengen Tuhan, megati nge si idah makana jungut-jungut kang kita megati. Mberat ka, terkhusus i bas situasi pandemi COVID-19 enda. Sinuan-sinuanta pe la kena erga. Pokokna dari segi aspek, i bas segi ekonomi, kerina nge enda kita terdampak. Tapi kerja rani labo banci la silakoken, tapi adina la lit bas kita, labo padah bereken. Tapi si jadi masalah, lit bas kita, tapi la sibereken. Eng si jadi masalah. I bas nehken persembahen kerja rani enda pe, ula kita terpaksa. Harus ikhlas. Tuhan labo menuntut mbue kal, harus mbue, harus lang. Si penting Tuhan e me pungo si pemena, e me si mehulina kal, em si iendesken kita man Dibata. Janah galang pe adina labo ikhlas, ya labo ka lit oratna. Kitik pe adina ikhlas, tapi sesuai ras sigejapken kita pasu-pasu Tuhan. Sigejapken nge melala pasu-pasu Tuhan, tapi kitik sibereken. Jenari la ka kin memang lit bas kita, la lit uga ka, labo ka terpaksaken, labo ka harus kita ngeraih ka guna nehken persembahenta. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita nehken kerja rani pe, maka palasna kita nehken persembahen e me kinitekenta man Tuhan, maka si lit i bas kita Tuhan kap empuna, ipasu-pasuna kita, jenari pe enggo iberekenNa kai keperlun ras kebutuhenta. Janah ula kita jungut-jungut, ula kita terpaksa, tapi harus kita ikhlas. Janah ope denga siendesken kerja ranita, sitotokenlah lebe rumah ras kerina keluarganta. Mamre, Moria, anak-anakta, ras-ras sitotoken persembahenta e. inget nehken persembahen kerja rani, e me pengataken bujur. Pengataken bujur man Tuhan, ncidahken keriahen ukur i bas pemasu-masunNa, bage pe tanda kiniteken ras kepatuhenta nandangi perentah Tuhan. Ulih kerja rani i bas gerejanta GBKP, tentuna enda ipakeken gerejanta guna pelayan-pelayanen bas gerejanta. E me guna pembinaan-pembinaan, guna RPI atau penginjilan, guna erdiakonia nampati, bage pe guna ibadah-ibadah i bas gereja, bas gerejanta. Maka kekelengen ni Tuhan, kerja rani e me salah sada pemasuken gerejanta, pemasuken dalam erti arah persembahenta e kita ikut mbuat bagin guna mendukung pelayanen gereja secara lebih baik, gelahna gereja e mampu guna ngelakoken pelayanen i bas, i tengah-tengah i ja kin gereja e berada. Makana siendeskenlah kerja ranita alu meriah ukur, ula terpaksa, i bas kita nehken persembahen kerja ranita meriah ukur, alu dem kiniteken, makana pasti kegeluhenta pe ipasu-pasu Tuhan. Bujur, syalom, Tuhan.